Nyob zoo txog rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus. Tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, ntawm no kuv yuav coj nej mus saib txog peb txoj kev ua liaj nyob rau sab teb chaws Nplog dua zaum ob. Tag kis no kuv tuaj mus kuv twb thaij daig thaum peb tuaj lawm, tab sis no yog kuv yuav muab yees ua daim rov tom thib ob rov rau thaum yav peb yuav rov qab los mus tsev. Ces cov kwv tij, luag tej li luag tej twb ua tag zoo li nej pom no lawm, tshuav peb daim nyob puag nram plawv nrad tseem tsis tau ua, ces cov no yog Nplog li. Ces lawv tseem tab tom tuaj pib ua saum no thiab, ho peb los twb pib ua puag nrad lawm thiab. Ces cov liaj no nws kuj yog ib co liaj uas tus tus dav dav tag nrho rau puag nrad puag tim tej. Lub tiaj nrag liaj no kuj yog lub tiaj nrag uas loj tshaj plaws, tab sis qhov ntxhab los nws yeej ntxhab ntxhab, qhov tiaj los yeej tiaj tiaj thiab. Ces tam sim no kuv twb tuaj txog kiag rau nram zes liaj uas peb yuav npaj ntaus lawm, ob tug kwv twb muab laij tag zoo nej pom no lawm, ces peb yuav npaj muab rab phwam coj mus nruab rau lossis tias muab rab nquam pav no coj mus nruab rau, ces peb yuav nquam phaj kom cov av no tus tus ces hnub tshiab txhawm rau qhov kom peb thiaj li tau tuaj cog lossis tias tuaj lo nplej rau. Es tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, nej rub lub siab ntuj ntev los mus caum thiab los mus saib, kuv yuav tsom peb ua thaum pib nyob rau hnub no kom txog rau thaum xaus nyob rau hnub no seb nws yuav zoo li cas rau li cas, hais tias peb txoj kev ua liaj nws zoo li cas rau li cas. Cov paub los tej zaum yeej paub paub lawm, tab sis muaj qee leej qee tus tej zaum nyob rau lub neej vam meej lawm ces nws yeej tsis tau pom ntev ntev niaj ntau xyoo no lawm thiab. Es tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, tam sim no tseem yuav tab tom muab nquam lwm thib ib, es yuav muab phaj kom cov av no mos thiab muab lub loj tsheb ntawd tsuav thiab muab rab phwam no coj mus tsoo cov paj av no kom nws tawg thiab kom nws mos, ces ib me pliag no mam li muab kho kom tus tus. Peb twb ua ib hnub no lawm, tam sim no twb yog lub sij hawm li thaj tsam ntawm 3 moos lossis 2 moos lossis 3 moos ntawd lawm. Ces cov niam cov txiv thiab cov kwv tij luag tej li nyob rau ob cag ob ncig luag tej twb lo tag lawm, ces tsuas yog tshuav peb lub no thiab. Lawv theem liaj qib ntais uas tsis laib dej puag sab saud qhov kuv muab tsom dhau los saud lawm xwb. Ces tam sim no tus kwv no tseem tab tom muab pheej tas zaj tas zog rau kom tus. Tam sim no nws twb muab pheej tus kiag zoo nej pom no lawm, ces tsuas yog tias kho me ntsis me ntsis ntxiv xwb, ces tej zaum yuav nce rau ze sab saud lawm. Es tseem tshuav ob ze sab saud, ze thib ib tauj kiag ntawd kuj yog ze me xwb, tab sis ze pem ntej pem kuj yog ze loj. Ces tej zaum peb ua tsaus ntuj kiag xwb ces nws kuj tag lawm. Ces tam sim no tab tom los muab rab phwam lossis tias rab nquas pav no hle es npaj yuav nce rau ze sab saud tauj. Ces kuj yog ib qho uas nyuaj kawg kiag thiab, lawv muab liaj lo tag lawm ces yus nce mus sab saud los kuj yog nce nyuaj kawg nkaus, vim rau qhov tias ntsis liag siab siab ces nce ntawd mus li yog nce nyuaj nyuaj ces yuav maj mam nqis puag sab tod. Qhov uas tus kwv yuav tsav mus tod ces mam li nce tod tuaj rau sab saud xwb. Txwm zoo li cas los xij, tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej tau los saib thiab los pom, es thov nej ho zam lub txim pub thiab, vim rau qhov hais tias tseem tsis tau txawj yees thiab koob thaij los kuj tsis muaj, ces xuas xov tooj es yees ua dog ua dig xwb. Ces tus ntsis liaj no ces kuj yog siab npaum nej pom ntawm no, tsheb yeej nce tsis laib, yog yus tsis muaj kwv tij sib pab ces nws yeej mus tsis tau. Es tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, nej rub lub siab ntuj ntev los caum thiab los saib kuv yees rau peb saib txuas ntxiv lawm yav tom ntej no, kom txog rau thaum uas kuv cab lub tsheb lossis tias ob tug kwv no, peb cab lub tsheb no los pem tsev, es seb nws yuav zoo li cas rau li cas. Tam sim no ces tab tom muab cov av no tsuj thiab nias kom mos dua. Ces tsev no los kuj yog ib ze liaj uas tsis laib dej thiab, ces cov pov av kuj loj loj ntau ntau kawg li, nyuam qhuav tso dej kiag los rau xwb. Ces lawv cov nyob ob cag ob ncig zoo nej pom no lawv twb lo tas ntsuab xiab no dua puag tim dej tim lawv tej nplej twb pib ciaj ntsoog qees lawm. Ces xyoo no los kuj ua yub kab lig zog thiab, ces kuj yog lo tom qab zog. Nyuaj kab nyuam qhuav puv hli kiag xwb thiab ces yeej npaj rho ces tag kis nag kis tej xwb ces yuav tuaj lo lawm thiab ntag. Ces tam sim no ces twb maj muab nws ntaus, tsis tias muab cov av no tsuav ces twb mos tsawv tsawv zoo nej pom no lawm twb yuav tau lawm ntag. Nej tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej los saib, es kuv thov zam lub txim ntau thiab txawm tias kuv muab yeem pom tsis qhav thiab pom tsis tseeb, thiab txawm tias kuv muab yeem tu ncab tu ncua xwb los thov nej zam lub txim pub vim rau qhov tias kuv los yeej tseem tsis tau txawj ua tiag tiag thiab. Ces tam sim no tab tom muab npaj kho tsoo cov paj av no tas zaj tas zog ces cov paj av ces yog tej lub loj loj tas zog xwb. Ces twb muab pheej mus pheej los twb yuav tus lawm ntag, zem no ces twb npaj yuav tau lawm. Dej los kuj yog loj loj ntau ntau kawg li lawm thiab, tam sim no thaum dej tsis txaus los kuj tsis txaus, thaum txaus los dej kuj ntau kawg lawm thiab ces yeej yog tsis pom ces yus lam muab nquas ua dog dig rau xwb. Ces tam sim no ces twb ua tag lawm, peb twb npaj los mus tsev lawm tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus. Es yeej muaj zem loj loj tod kuv tsis tau thaij rau nej saib, tab sis yeej vim yog txoj kev uas kuv tseem pais ua hauv lawm kuv thiaj tsis tau thaij rau nej saib. Ces tam sim no peb twb nce los mus tsev lawm, kuj yog tias los nyuaj kawg kiag thiab tej kev no los kuj yog nce ntsis liag siab siab zoo li nej pom ntawm no xwb ces kuj yog nce nyuaj kawg nkaus. Es tsoom niam tsoom txiv, zoo li nej pom ntawm no, cov ntsis liag no los kuj yog cov ntsis liag uas ua liaj qib ntais, ces thaum peb tuaj kuj yog yus khawb tuaj lossis tias cov tswv liaj no lawv tseem qhib kev rau yus tuaj, ces thaum rov qab los ces kuj yog lawv tsis qhib lawm. Lawv kuj muab puab tag rau lawm ces thiaj li zoo li nej pom ntawd. Es tam sim no ces kuv rov qab los tso cov uas lawv los los liaj sab nram no, cov no yog lawv cov kwv tij Nplog lawv li. Lub tsheb twb khiav yeev los mus tsev zoo nej pom no lawm es tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas los saib thiab. Es kuv coj nej los saib peb ua liaj los xaus li no xwb, es tam sim no twb los ntxuav tsheb li no lawm ces npaj yuav pais tsev lawm xwb. Es thaum kawg no thov ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg, muam phooj ywg laug txhua leej txhua tus uas nej nkag los mus saib thiab los mus caum kuv. Es thaum kawg no thov foom ib lo lus rau peb txhua leej txhua tus kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, es peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim uas kuv tau muab yees rau peb sawv daws nyob rau ntej, es ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus, es nyob zoo nej sawv daws.